militari hókumote de asé, honó larái sára, honó kiccú sára, saái sitiyóre de asé, farar maze oin lagai diyé de, oin dórai diyé de. Rohingya koumoré yó tará bekkúne mili zuliyóre yar age de asé endilla gorí zulum goijjíl de. Rasta rasta Mok ókkol hañder de, zongolor bútore rastat uddá no, rastat hañdi no farer. Rastat dekíle mattor bom marer. Zongolor bútore zaiyóre tará engori loi loi táikke de Mok ókkol. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kissú hálotore Borma mulukor, hás gorí militari zalem, militari ókkolor hálot onoráre buzáiyum buli aní de mor báiyain. Ar ettú kissú Rohingya ókkole de asé ibrit hásil gorí faribó, nizor Rohingya koumor uore ehón ehón ze hálot soler, inor mutallek kissú onoráre buzáibolla aní de mor báiyain. Yián óiye de, Tanasaidain hoó de, Tanasaidain, Kiyin biyene. Tanasaidain. Sei ére ekkán fara bóle, Tanasai hoiyóre ekkán fara. Yiánor maze militari hókumote de asé, honó larái sára, honó kiccú sára, saái sitiyóre de asé, farar maze oin lagai diyé de, oin dórai diyé de. Zendilla yar age de asé, Arkanor zominor maze Rohingyar fara fura di Rohingyare háñthil maijjil. Endilla hálot e cúru goijjé de ére. Buijjó né? Tanasaidain maze. Te ére hoitó zadde, militari hókumote de asé, honó larái sára, honó kiccú sára, Tanasai fara hoó de yiánor maze de asé, oin dórai di 100ttún aró beci gór de asé zali di félaiye. Te hoitó zadde hoó de iín ei zalem militari ókkole gorónor mutalek óiye de, endilla iín gorónor mutalek, mani motolob óiye de. Pablik ókkole de asé militari zalem hókumotor hélaf abas tuli no faribán, misil ókkol gorí no faribán, bokawas ókkol gorí no faribán. Pablikore de asé saái siti komzur banai félaidde. Zeno ei zalem militari hókumot de asé ítar pawarore borkorar rakí faribán. Tar loi honó kiyé bokawas tezawot gorí no faribán, enkelab gorí no faribán. Pablikore saái siti íte de asé iín gorédde. En hoódde, hotá buijjó né? Te fana fara ekkán no, en aró hokkán fara maze lagori oin dórai diye hoódde. Militari hókumote, buijjó né? Te hotá hoitám saidde, ó Rohingya koum ókkol, ó báiyain, ó baázi ókkol, ó maa boinain ókkol. Añáráre yó, Rohingya koumoré yó tará bekkúne mili zuliyóre yar age de asé endilla gorí zulum goijjíl de. Allaye saité bóli, tarár bútore milmilat rakíyore, hás gorí zendilla dórmo forok, koum forok goríyore de asé Rohingyare zulum goijjé, buijjó né? Endilla aijja foijjonto taráre rakí faittó, lekin Rohingya koumore tará hom sóingga fai, dórmo silam de tolla, sokkottú marum gorí tará plan program banaiyóre ziyán de asé, tará bekkúne zedún burgis ókkol asé, hókumot óite pablik óite mili zuli Rohingya zulum goijjé, buijjó né? Allaye hoódde sobor gor. Rohingya komzur deri, lekin Allaye ín bekkún sairi bazi ókkol, buijjó né? Aijja taráre taráre bazai di, sóo. Arkanor zominor hálot só, hás gorí Mogor hálot só ehón. Hóbor to bekkúne sór, Mogor hálot só, hás gorí Arkanor zominot. Oinno oinno elaka maze só. Iín gorí fare de íba honnúa, íba óiye de Allah, bazi ókkol, buijjó né? Íba óiye de, iín gorí fare de íba óiye de Allah. Añára Rohingya ókkole aijja óite kiyamot aiyé fán zodi añára Rohingya koumore zulum goijjé, inore bodola zodi loibolla saitam bóli, honodin no faittam. Honodin no fari, no faijjum. Lekin Allar torfóttu inor uore hondilla gozob ókkol nazel óiye. In bekkún Allar gozob ókkol. Hotá buijjó né? Yar age Rohingya koumore tará mili zuli hókumot loi pablik loi de asé, burgis ókkol mili zuli zendilla zulum goijjé, yar aró dobol zulum de asé, Allaye de asé, taráre tará bazai diye gorá bad de. Buijjó né? Toi iín saiyóre Rohingya koum ibrit hásil goró. Iín saiyóre ibrit hásil goró. Refugee camp íba Rohingyalla azadi no, bazi ókkol. Refugee camp Rohingyar de asé dec no yián. Añára refugee camp or maze duniyai háiddo der, añára de asé honókkan hoó de kissú ham gorá no forer, kissú gorá no forer. Buijjó né? Héçe hái hái luçi táki táki añárattú mone zendilla hoó duniyai de asé, mani behuda óite cúru gorí, drug bebsa óite cúru gorí, zeto dhoilla duniyair bura ham ókkol asé, ziín din Islamor mana, añárattú hín gorá foddé no, bazi ókkol. Allar hañsé rujú óiyore, Buddhist ókkole mili zuliyóre plan program banaiyóre Rohingyare genocide goríyore thambottole gorí diyé de, yiánottú nijat óibolla, Rohingya koum de asé gulamittu azad óibolla, decor azadir lotofan, íba añáráre dua goríbolla, Allar hañsé rujú óibolla mouka diyé de, mouka, mouka, azadi diyé de no. Allaye azadi diyé de no, Rohingya kemfor maze tuáñrare azadi diyé de no. Buijjó né báizi ókkol, iín nozara ókkol dehá de Allaye tarare bazai di. Ó Rohingya ókkol, tuáñrare yad dilar de añí buzí. Allaye tuáñrare iín yad dilar de sóiya. Allah sailé endilla fare. Yar age tuáñrare Rohingya koumore iíne bekkúne mili zuli zulum goijjé de. Buijjó né? Allaye aijja híinor uore hondilla gozob ókkol musolot gorí diyé só. Mogor hálot só goi Arkanor zobinot. Mog ókkole háibolla bát no far, findíbolla hoón no far, buijjó né? Táibolla zaga no far ehón. Rohingya koumor to honó dhoilla thambot tola aiyóre duniyait asé, racon wagaira dedde, NGO, INGO, híin óile for. Buijjó né? Ehón Mogor hálot só goi. Rasta rasta Mog ókkol hañder de, zongolor bútore rastat uddá no, rastat hañdi no farer. Rastat dekíle mattor bom marer. Zongolor bútore zaiyóre ítara engori loi loi táikke de Mog ókkol. Buijjó né? Tóile iín gorí fare de íba Allah báizi ókkol, buijjó né? Toi Rohingya koum musolman hísabe, añára dormo Islam mani hísabe, Islam dormo maincé Allaye ki hoiyé só, añára híyan gorí báizi ókkol. Añára Rohingya koumolla bóli Rohingya refugee yían azadi no báizi ókkol. Añárare Rohingya koumottú wokto ibár ibár ziyán gorá foré yían gorí báizi ókkol. Buijjó né? Azadi Rohingya refugee kempore de asé azadi buli buzíyore tuáñra ze ham ókkol cúru goijjó, ziyánor zoriya fura Rohingya koume zindigi bór kiyamot aifán azadi lot no faiba. Buijjó né? Onora górot de ham endilla behudagiri hín. Hínor zoriya Rohingya koumor uore Allar rahámot no óibo báizi ókkol. Ar dháwattu Rohingya koumore zulum goijjé de hín de asé case duniyar dhoóñr dhoóñr court or maze soler. Kom se kom hín tuile ekkán bála result Rohingya lla ekkán nele fán. Allar hañsé dua goríbar okto báizi ókkol. Añára ziín gorír, iín hoila cúrur maze din Islamor hélaf. Ar Rohingya koum uggúa zulum háiye de koume górot de hín goríbar onorattú hók no mane. Sirif Allar hañsé ruju ói Allar hañsé hát tuli dua goríbar okto báizi ókkol. Añára yían bade ar kissú gorí no fari, no faijjum. Étella hoóidde. Bekkúnottú hókkan buzíyore hókkan goró báizi ókkol. Rohingya musolman hísabe, Rohingyar koumor aidde nosol nosol Arkanor zobinor maze, Arkanor zobinor hókdar óiyore oinno oinno koumor dhoilla de asé, bosobas gorí fare fán Rohingyar nosol nosol. Yían Allar hañsé hát tuli dua gorí báizi ókkol. Buijjó né? Allaye añárare de asé, hotún omai keéngorí azadi. Étella hoóidde báizi ókkol, Allah subhanahu wa taala Rohingya koumore de asé, yían ekkán bála mouka diyé de. Ekkán Allar de asé niyamot, Allar niyamotore niyamot buli buzíyore añára Rohingya koumottú zenan gorá foré yían gorí báizi ókkol. E behudagiri inno, drug bebsa inno, ar zetodilla oboido ham ókkol gorór refugee kemp or maze inno báizi ókkol. Ziyánor zoriya tuñí nize yó borbad, fura Rohingya koum ó borbad zaibo. Allar gozob bade Allar rahámot no óibo. Meherbani gorí Allar waste, Allar waste, ó báizi ókkol, ó maa boináin ókkol, Rohingya refugee kemp ot asó de maa boináin ókkol, baf bái ókkol, Allar hañsé ruju ó báizi ókkol. Górot de behudagiri ín sári dibo. Ín sári dibo. Ín goríbolla tuáñrattú mone hoilé, muúmikká de asé, Allaye de asé, Rohingyare azadi diyore, azadi muluk maze ín gorí fare de. Yá yó din Islam maze endilla gorí gorí no fare. Yá górot de endilla ham gorón mana. Buijjó né? Yá tuáñrattú mone hoilé tuñí luwaiyóre goró goi. Tuñí ezzon ola buli fura Rohingya koumore de asé duniyar muúntu bodnam no fán. Allar muúntu yó de asé, mani, Allar gunágar banda no fán. Ín bekkún añára musolman hísabe, Rohingya koum musolman hísabe, añárattú ín bekkúnore, mani, din Islamor sorasori tore muúntu rakí, honó añára gorí din sorar baár zargói né. Ziyánor zoriya Allar gozob nazil óibo añárar uore, rahám nazil óibar bojai Allar torfóttu gozob nazil óibo, yían añára no goijjúm. Añára musolman hísabe báizi ókkol, buijjó né? Añárattú zenan gorá foré yían gorí. Allar waste, Allar waste. Kemp or maze górot de behudagiri ín sári diyo goi báizi ókkol. Bála ham goró, ziyánor zoriya Allar rahámot aiyé. Rohingya koum de asé, gulamittu azad ó fán. Zalem ókkole hári roiyé de hók yían wafes fán. Arkanor zobinor maze Rohingya koume aidde nosol nosol azadi zindigi guzara gorí fare fán. Allar hañsé añára yían hát tuli dua gorí báizi ókkol. Ziyán añárar zoriya Rohingya koumor zoriya ói fare yían gorí báizi ókkol. E behudagiri yían no gorí. Allah subhanahu wa taala bekkúnore hedayet gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.